أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓal tsellmt f ulqasm-nnek Sayyidina Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Tan tarwa-ns d wid as-igan kra d imeddukkal-ns d wid t-itabɛan ar ass-lli kullu yuggran ɣ ddunit. Aytma yessetma, iwa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmet-ns d lbaraka-ns fell-atun. Iwa ha rad daɣ diwn mnuqqurɣ s iwal-iw-nna d iɣira Ṛebbi, lliɣ nit rad daɣ sawlaɣ s tneḍḍamt lli inḍem Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isemma-yas Lburda. Ay dayman ɣ talluḥt tis tẓat, lli ɣ gis isawal Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, f ttawassul ingr Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, d Sidi Ṛebbi. Iwa, بسم الله. أشاه أن يحرم الراجي شفاعته، أو حاشاه أن يحرم الراجي شفاعته، أو يرجع الجار منه غير محترم، أو يرجع الجار منه غير محترم. Ccafaɛa yan t-iran ɣ Sidi Nnbi ur rad tifli. Ccafaɛa yan t-iran ɣ Sidi Nnbi ur rad tifli. Iɣ skren ɣikelli ira, rad dis yali izdaɣ das. Iɣ skren ɣikelli ira, rad dis yali izdaɣ das. Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi, inna han kullu ma iran an ikcem ɣ ccafaɛa n Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ar iskar ɣaylli s ixṣṣa ad t-iskar ingr-as d Sidi Ṛebbi d Sidi Nnbi, han ur rad t-issufɣ Sidi Ṛebbi sɣ ccafaɛa n Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Ukan Sidi Nnbi Muḥemmed ur ra yiri a isamḥ ɣ lumma-ns. Sidi Nnbi ar ittḍalab Sidi Ṛebbi f lumma-ns ɣ ddunit, ira ad daɣ iḍalb f lumma-ns a gisn icafeɛ ɣ lixert. Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ur ra yiri a isamḥ ɣ ḥetta yan ɣ lumma-ns. Ukan kullu ma innan لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, han ikcem iga ɣ lumma-ns. Ukan Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, mkad lli inna Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, حاشاه أن يحرم الراجي شفاعته. Max ka kiyan ad tkt zɣ lumma n Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, zeɛma ad tamnt ttabɛat ɣikelli inna Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ar t-tskart ɣ ddunit. Ayenna nn ibqqan, ad as sul ur tasit lhemm ɣ lixert. As sul gik ur yili lhemm ɣ lixert. Iɣ nn tiwit lɛawi-ns ɣ ddunit, ukan ixṣṣa a yissan ufgan is t kullu ɣ ddunit. Han afgan kullu ma iskr, infeɛ sis agayyu-ns. Iɣ iga ma ifulkin, imma iɣ iga ma ixcn, han tskrt tḍrrat sis agayyu-nk. Ɣikelli s inna Sidi Ṛebbi: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Hiya kullu ma iskr ufgan, iskr-t i yixf-ns, iɣ iskr afulki infeɛ sis ixf-ns, iɣ iskr axccan iḍrra sis ixf-ns. Hiya kullu ma iskr ufgan ɣ wafulki ula axccan, ur ra sis nḍrru Sidi Ṛebbi ula nenfeɛ-t sis. Ukan Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ar ittberraḥ yiri ɣ lumma-ns ad skren ɣaylli s rad nefɛen ixfawen-nsen. Iɣ ran ad zdaɣen d Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, igen ad jarn-ns ɣ lixert. Izayd Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: ومنذ ألزمت أفكاري مدايحه، ومنذ ألزمت أفكاري مدايحه، وجدت لخلاصي غير ملتزم، وجدته لخلاصي غير ملتزم. Zɣ lliɣ giɣ ugayyu-nu, ak ttalɣ a Sidi Rrsul. Zɣ lliɣ giɣ ugayyu-nu, ak ttalɣ a Sidi Rrsul. Afaɣ-an kullu ma triɣ, ikmmel-iyi-t Ṛebbi-nu. Afaɣ-an kullu ma triɣ, yak mliy-it Ṛebbi nwiya. Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi, inna: Lliɣ iyi-d-yuzn Sidi Ṛebbi ad ttaɣ i yixsan-inu, ur sul ẓḍareɣ i walu, ḥetta willi txedmeɣ x tneḍḍamin-inu, ar ten-ttalɣeɣ, nniɣ gisn ɣaylli gan ula ɣikelli ur gin, issanɣ izd ɣikann ay iyi-d-yiwin aylli giɣ ɣikad giɣ. Issanɣ is iyi-d-yuzn Sidi Ṛebbi tabrat yir igiti ad flɣ ɣayad d-lhiɣ, acku ur iyi gis illi lxir, ukan tallit tinin iḍḍamn, is mgid ẓint s idis. Rad ukan ikkat, ay yissan is zrin i wuttad-is, iffuɣ aɣaras. Ukan lliɣ kullu ijra ɣikad i Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi, inna ma rad d-ilhu, mani ɣ ra yaf asafar, ma s a ittdawa gayyu-ns, ukan ɣikad ijran i Limam Lbuṣiri, ar ijru i tikt n mddn, lli nn iẓra Sidi Ṛebbi illa gisn lxir, yili liman ɣ wulawn-nsn, ɣwid ur a ittxxa Sidi Ṛebbi cciṭan a ssisn itthḍar, ad skarn i cciṭan ɣikelli ira. Ukan nnan ineḍḍamn, wanna ira Ṛebbi da asn-immal aɣaras. Ukan ɣikann nit ay ijran i Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi, af inna lliɣ iyi-d-yuzn Sidi Ṛebbi tamaḍunt i yixsan-inu, nniɣ ma igan asafar, iḍr-d ɣ lɛeql-inu, ẓrɣ-n izd tulɣa tayri n Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ɣ ra tt-afeɣ. Ibdu nit tanḍḍamt n Lburda ar tt-ittenḍam. Aynna s issigt zeɛma s iḥawl iwaliwn, ar d-itteggiz leɛfu sɣ dar Ṛebbi, lliɣ tt-ikemmel, ibit sis Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ɣ yiḍs-ns. Ad nniɣ ɣ yiḍs-ns. Acku lmutaṭarrifin ar skarn i wawal ɣikelli ur igi. Ibit sis Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, issels-as Sidi Nnbi Muḥemmed aheddun lli ilsa, ibid nit Limam Lbuṣiri, yaf-d ixf-ns zu 60 n yadlli ur ikki yaɣ-t kra. Izayd Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi, inna: ولن يفوت الغنى منه يدا تاربة. ولن يفوت الغنى منه يدا تاربة. إن الحي ينبت الأزهار في الأكم. إن الحي ينبت الأزهار في الأكم. Lerzaq Ṛebbi a tn-d-ibḍan, kaygat yan s lḥeqq-ns. Lerzaq Ṛebbi a tn-d-ibḍan, kaygat yan s lḥeqq-ns. Han leḥya iga zud anẓar, d-issemɣayn ijeddigen. Han leḥya iga zud anẓar, d-issemɣayn ijeddigen. Aytma yessetma, qeddaɣ anect-ad n tsaɛt-ad, ar daɣ tasaɛt yaḍna, nmnuqqur daɣ din gis s iwaliwn yaḍna, iɣ ira Ṛebbi, lliɣ nit rad daɣ asiɣ awal zɣ iwaliwn-ad lli f nbiddaɣ tasaɛt-ad. Wassalam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun.